Tala Fou ile nei foi vaanga o Tala Fou mai I Wellington. Ua talia le le wasenga o pule a onga, se whaai unga le malo e whaau pōpo I nai le taimi, e whaau ngā I nai le suenga o suia ai I suenga o le whaitautusi ma le numera, mo le tuspasi o le NCEA. O lea ua tu watu se yo o le whaai unga o le lua awhi luas furmo le fitu, e whaamuta ai o na sue I a tawa ma teine a onga, I suenga fau nei, mo le tustusi ma le whaitautusi ato ai ma le numera, e tusa o whaau pōpō I a le lua tausanga I le taimi na mua ai fua I nai. O suenga nei o standards ua suia ai le tusi ma le matematika le e whaia online I whasota inga whaatekonolosi. Mai o loo tele ina le manuia ai le tau mawhai o alo mawhanaua onga. Sa whailo mai le asosia whaia onga, e mana o mia e ta maiti e sue I nei suenga, ina ia pasi I le tūlanga ma le māulunga o ta maiti ua uma le onga le intermediate. Ai o le tūlanga moni o loo iai, o le ta o tele o ta maiti a onga nei, e o atu ia onga māulunga, e le io olo la tau malamalama I la lea tūlanga. Whaadi ai le pele stene le asosio pule a onga māulunga, e tā ua tele le awala lea ua whaia mo ta maiti, ona ua mautinoa e matua te le lava le whaafi tauli mo le to tele o lātou I suenga ia e whaia online. O se whaalapo toka ua tu whaatasia iai le aua ta mamai matata SS e au fiai fo mai lātou e whaapitoa I le saonga le mui lunga o ala te tele. Ua lātou tā pena ina se tusi ua tau au atu I le pālemia ma le minsta o awala whela au inga. E whautua I nai, le toe sila totoa I le fuafuanga, e si itia le maua lunga o le sao e o aita amale I lunga o nisi o awala te tele o le tunuu. O I la ua na tusia le tusi o le lii e ngo ea Dave Cliff o le whaatonu leo le whalapo tonga ta ua o le Global Road Safety Partnership ma le li profesa soa whaia Simon Kinham o le University of Canterbury sa vea mo o ia mo whautua au tū I le matanga ruenga o whela ua inga po le Ministry of Transport. Whaalia Maya Kingham I le Paul Kalame o le Midday Report a le Wallace Lauano New Zealand. O nau le minsta whela ua inga ia Simeon Brown, e si tia le sawa whaatapula aina o ta'vale I lunga o wala. Ai, o le to tele o la wata mamai ma tangata sue I mata upu tau le saonga le mu, ua lātou whaalia mai, e le o se mea le lei lea fuafuanga a le li I minsta. O le polenga tele o lo iai lātou nei, ona o le ono to tele ai ma whaau pōpoina, le au whainga o tangata e mali liu I ni whaalawe tautawale I le lumanai. O lo wano ia mai o viso le tau se isi vaenga fōu o winga whaale tonu ma le malu lua o le tau, o le ahaafi ai motu umai lua o New Zealand I le so. O Aukilani o lapote iai ave ta'vale ina ia whaai tete I lunga o le ala awala ona o timunga a toma matangi malolosi ia mai ono motu si ai ma le tise I lea fo I vaenga o le tunuu. O le ailonga o nā whaina Aukilani ia o savili malolosi mai saute sifo ato ai ma timunga mamafa mai lea wauli o le so. E le ngata I lea ai o le ailonga foi ona malulu. Whailo mai le li ofisa o Louis Ferris o le ofisa o le wa ai tau le Med Service o ia winga malulu o le tau o le a timu ai matangi ia nisi vaenga o le motu I mātui le so. Ua whautua ina mai ai le pulenga o ala te tele ia ave ta'vale ina ia whaai tete I lunga o le ala lau papa I le tau langa o Aukilani ona o matangi malolosi e o a matatu I le iwa I le tae o nei, a ngai I le iwa I le poa nā nei. O loo walo ia mai le o atu o ia matangi I le se lauma o na tupu kilomita le sawa I le itu la, I taimi e tō whaatau tau mai ai, e a mata I le auli, ma wha solo atuai I le fiafia nā nei. O le lau mua fo I Wellington ne o loo walo ia mai tūlanga malu lu o le aiai le tau le nei aso, ona o savili mai saute, ato ai ma timunga mamafa I nisi fo I taimi o le so.
ua faa maluina fo i le teimi nei la bata inga mo le kiona e palasi lunga o le tele e au fi ai le awala i le vao nei pia ma tau po o le ala tele numela 5 ai moise o le awala i le awala numela tasi i le Dursed Road fa pe na fo i le tele o awala i le motu i saute o lo fautua ina ai ave tabale ina ia fai mo sila i la bata inga i tu sai o le tulanga o awala te tele i lunga o le upenga o so ta inga le pulenga o awala le waka kotahi a ofenga ia i mai o winga fa le tonu o le tau i le nei aso ua fai loa mai e le whainga malo so fa atasi ni suinga ua lantou whaia i le tula fono o le whainga o whaasalanga o tangata e wha mao nia lantou soringa tula fono i luma o le whaamasinonga. O le palemia ia Christopher Luxon ma le minister whaamasinonga o Paul Colesmith na o la ua whalawa i tele ina mai le tulanga ina ua uma le whontanga masani e le kapeneta i Wellington e Ananafi. O swinga o whaia le malo i le tulafono le nei o le Sentencing Act e awhi ai le whaatapula aina le 40% o le maurunga e mawhaia se whaamasino o na ia whaaititi ai le ui o se whaasalanga o se tangata e whaamao nia ia sana soli ngā tulafono. E le ngata i lea, ai ua whaatulanga ina mai foi, ma se fua whaasolo mo whaasalanga o tangata e vave o na ioe i o lātou mō lianga. Lea e whaatapula i le 2.5% le maurunga e mawhai o na whaaititi ai e se whaamasino ia se whaasalanga mō ia. Ai e 5% lea ua whaaititi ai le whaasalanga o se tangata e whaatoa ioe i o na mō lianga a o whaanga solo ai le iloilonga o lana mata upu. Whaaria i le li palemia o ia swinga o se vaenga o fuafuanga ina ia sanga whaaleleia tiri ai le nei vaenga o mata upu tau whaamisinonga i le tonu o New Zealand. O le taunu unga o le suasuanga la tau mai nei manatu malangona o le au palo o ta wātangi ai le pau i lalo le tūlanga langorangoina o le teitai o le Labour o Chris Hipkins. O le neisa i li linga sa whaia le Taxpayers Union ma le Courier mai sa mai tau inai le tau whaisi itia o le tūlanga langorangoina o le partia le National whape ai fo i ma le Labour ai pau i lalo ia le langorangoina o nisi o parti la iti tono o le Parlemene. O le fisili po ai au pito langolangoina i le tofi palemia le ana pa uai i le 1.8% ia le lio Chris Hipkins. Ai o le tūlanga au de tele na tūlei mai le National e tolu sfulu ma le 1% o se sitanga e tasi 10.5% ia pe tusa le manofua e fasa fulu valu o le maota. Ai o le Labour, 2.5% o se sitanga e o 10.2 mo no fua e tolu se fulu ma le tolu. O le partia le Greens se fulu 10% na tula i mai ai na pa u de 10.4% mo no fua e se fulu ma le fa. O le Act e valu 10.2% o se pa u e o 10.3% mo la tau no fua e se fulu ma le tasi. New Zealand First e ono 10.2 mo no fua e valu. Ai o le te Party Māori sa tula i mai le 5% o se sitanga e 10.4% mo le awha inga e ono i ano fua. Christopher Luxon na tula i mai le 3.2% mo le tofi palemia. Chris Hipkins i le 0.1% o Chloe Swarbrick le sui taitai o le Greens e 5.2% ma vavasa manai a Winston Peters i le 1.5%. Ua whanga solo whaatalanoanga i le vāo le pulenga ma le au whainga luenga a le aonga pito te le i le tono o Taranaki e winga i fuafuanga e whaaititi ailana au whainga luenga ma tā whia i nisi o polkalame o loo hao au inai. O le aonga le nei o matata SSE o le Western Institute of Technology i Taranaki sa whailo mai ilo na whaatonu ia Olivia Hall o se vaenga o le nei fuafuanga e au fia ile tapunia leo nisi o polkalame ai whaititia la whai o tamaitia aonga e talia i nisi o polkalame o loo hao au ina. Whaalia e Hall o talanoanga o whaanga solo nei o lo fia mauai e le pulenga ia manatu malangona o le awhai ngā luenga
a o le iwhaia se whaai unga tūmau e tūsai o le nei ma tā opu. O le aso sfulwha Oktober e whaamuta ai whaatala noanga nei e pei ona whaia ai I la lea onga. Tō tasi le tangata na maliu ina ua wheto ai se loli la au ma se tamaita amale le ala tele o le Motutere Highway e lata I Nelson I le tai ao le songo fua nafi. Sa umi se taimi o tāpuni ai le vaenga o le tele a o whaia ngā luenga a leo leo. A o le I tupu mai lea whaalawe sa tula I mai wha mau maunga le matanga luenga o whela ua inga I le au wha inga se lau walu se fulmole iwa o e ua whano le soifua ona o whaalawe tau ta vale I le tonu o New Zealand I le nei tau sanga lua awhe lua se fulmole wha whaalia e whapea o sa wha inga pa ulea pe a wha tusa I nai tau sanga ua mawaya tunei. E malanga I pele tānia le vai aso nei le tai o le partia le Labour ya Chris Hipkins I le whaamoe e whaila I ai mo tai o le whainga mā lo fau lea ua tūlai mai nei le Labour I le tonu o pele tānia. Whaalia mai e whapea o se awanoa le lea mo Hipkins e talanoa I nai fuafuanga mo le lumanai o le Labour a New Zealand I le vāma tai o isi whainga mā lo I se vaenga o ana tāpenanga mo le pālo te tele so o I nei a New Zealand. O le malanga le nei a Chris Hipkins o lo whaatupe I le vaenga tupe whaanganga mo le taitai o le tua ngai mai o le a whaatasi ai o le ma o le a mwhai o nei a whaatasi ai I le whonu tele wha le tusanga le partia le Labour a Peletania e whaia le ai o Liverpool. O whainga maasani a le Parliament o New Zealand I lalo o le vainga o le whonga whitalai e mawhai ona o I le se lau limas furuafe tā la I le nofo inga tāsi I le tau o ni malanga wha le vāo mālo a le teitai o le tuangai e te tongi e le mālo e au fi ai walele atoa mawhale tari mālo. O le tausanga a sau lua afe luas furulima o le ato e whaiaini malanga wha le vāo mālo mai le malai walele o le ai o Hamilton I le Waikato. O le teimi mua lea o le ato e whaiaini malanga wha le vāo mālo mai Hamilton a ngai atu I Australia talu mai le se tolu tausanga ua mawai. O le company walele le Jetstar o wha moe e amata na malanga wha atulanga ina I le vāo Hamilton ma le malai walele Sydney wha peai ma le malai walele o le Gold Coast I le masina o Uni o le lua afe luas hulu ma le lima. E le ngata ai Hamilton ai o le awha pefoi o na amatai I le lava teimi ma se au nanga fau o le Jetstar I le vālea o le malai walele I Dunedin ma le Gold Coast I Australia. I Amerika, ua tau fia I nei le FBI se tangata mai Hawaii ua masalomia I se tau mawhainga e tangata valeina le leo Donald Trump. O se ripoti le Reuters na ta wai, o le tangata ua tau fia nei e ngoa ia Ryan Wesley Routh, limas furuwalu tu sanga o le soifua e whapena pue leo ina ua mōli mawina ia ni wafana na whapapa I whafuane o le malai ta polo a Donald Trump I le ai o Palm Beach I Florida I le sa. O lo saunga le mule le Donald Trump e le ia whaina I le tau mwhainga ai sa wawe na tau fi ai leo na nao le FBI ia le li le nei o Ryan Wesley Routh e whapea na waia I whafuane o le malai ta polo a o ta alo ai ia Donald Trump. O le asas futolo Iulai le na manua ai Donald Trump I se purufana I se isi fo I tau mwhainga e wha umalona soifua I Pennsylvania. I ta alonga, ua talia e le pelestene o le whalapo tonga o ta alonga malo le tau pulenga. Ia se ofa ale malo Australia e whai tau 4 miliona ta la. E feso swani ai I le ai o Glasgow I se kotilani I lana taringa malo mo ta alonga le Commonwealth I le lua afe luas furuma le ono. E pei ona sila fia o ta alonga nei ale tau pulenga. Sa tu e tali malo ai le se tete o Victoria I Australia. Pei ta aina to e wha maamuru I la tau I le tau sanga taluai. Ona wha pea o tau ngā tā tele I a tā penanga mo I a tā alonga.
E le kapi o fiti mai a pani o le asa idia le siampini o le tamisanga le kapi o le ipo le Pasifika i le whai unga o le vai aso nei. O le ta'alonga e whaia le le ai o Osaka i a pani ai o le a mua i le malaya lava le tasi le stona i aso nei le ta'alonga le manu Sāmoa ma le a eto a Amerika e sue ai le tūlanga tolu ma le tūlanga whā. E au le whai unga le nā le nei wha au poponga o Tala Fou.